Ad quest'emper virgo, fedecce li porta, su me se luttave, Gabriele so re, fondano si in pace, putas e venome. Solvevim clareis, profelum en cecis, ma la nostra pelle, bona gucta posse. Monstrat esse, matrem, summat per te precem, qui prodobis natus, tulites etus. Virgo seculatis, mitero esmitis, nos plupis soludos, mites fache e castos. Sit laus Deo Patri, sumo Christodecus, spiritu is acto, honor tribus sudus. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus Vabiscum et com Spiritu Tuo. Per antica tradizione, ogni giorno alle dodici, in tutte le parti del mondo si recita la preghiera mariana dell'Angelus, una preghiera che compendia la stupenda storia dell'incarnazione del Figlio di Dio attraverso il Sì di Maria, proprio fra le pareti di questa casa qui a Nazareth. La comunità dei frati minori custodi di questo santuario si fa voce di tutta l'umanità e insieme e per intercessione della Vergine di Nazareth innalziamo la preghiera al Dio fatto uomo per il Santo Padre, per la Chiesa e per tutti coloro che si raccomandano alle nostre preghiere. voglia alla Vergine dell'Annunciazione volgere il suo sguardo materno su tutti noi qui presenti, sui pellegrini che qui passano e passeranno, affinché il suo Vangelo si estenda fino ai confini della terra. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunca ligni ora mortis nostre, Amen. Ec ciancilla Domini, fiat mihi secundum verbum Tum. Ave Maria Grazia Plena Domini, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunca ligni ora mortis nostre, Amen. Ora pro nobis sancta Dei Cenitris, Ud in Ie fecciam ur promessione bus Christi, oremus. Graziam Tuam quesumus, Domine mentibus nostris in funde, Ut qui Angelo annunciante, Christi fili tui incarnationem coniovimus, per passione meius et crucem, ad resurreccionis gloriam per ducamur, per Christum Dominum nostrum, Amen. Gloria Patri et Figlio et Spiritui Sancto. Secretat et principia et nunca đến семper, et in sécula séclorum, AMEM. Gloria Patri et Figlio et Spiritui Sancto. Secretat et principia et nunca đến semper, et in sécula séclorum, AMEM. Requiem eternam donais Domine, et lux perpetua luciat eis requiescant in pace Amen Dominus Vobiscus et com Spiritu Tuvo per intercessionem Beate Maria Virginis benedicat Vos Omnipotens Deus Pater et Filius et Spiritus Sanctus Amen It in pace Eo gratias Ave Regina Celorum Ave Dominance Celorum Salve Radic Salve Porta Ex Vabuto Luxe Sorta Gaude Virgo Gloriosa Super Omnipotens Peciosa Valeu Falte Decora Et Pranobis Christum Exora Laaaaaa Laaaaaaaaaah Er Jaaaaah 他 Grazie a tutti. Grazie a tutti.